Хотим поблагодарить нашего генерального спонсора ИП Бурнакову Елену Вадимовну за прекрасное подкрепление. Так. Продолжаем работу. И сейчас по итогам работы каждой площадки выступают модераторы с итогами, какую работу они провели, какую проблематику выявили и какие предложения в резолюции они хотят внести. Первым приглашаем на сцену Ингулю Лудовиковну Кызласову. Спасибо, Асхыр, за возможность обсудить проблемные вопросы по хакасскому языку. У нас очень продуктивно мы поработали, заслушали восемь докладов о функционировании хакасского языка в разных сферах, в карьерном росте молодого специалиста, в интернете, в семье, городской школе, науке, СМИ и через информационные технологии, и также в семье. В основном наша площадка работала в виде презентации собственных достижений, проектов и в виде дискуссии и свободного обсуждения других проблем. Ну, поступили предложения или поступили предложения дополнительные в резолюцию Дому литераторов подготовить документальные фильмы о хакасских писателях для детей, обратиться, так, изыскать возможность увеличения количества часов на хакасский язык для 24-й школы. ХакНИАЛИ поручить создание толкового словаря, тематического словаря и этимологического. Возникла дискуссия по поводу названий Асхыр и Курултай. Для Хабар было предложено из приложения, детского приложения «Ноға, ноғаҷахтар» создать детскую книгу. И поднимались проблемы о том, что в пресс-службе правительства нет специалистов по, журналистов, специалистов по хакасскому языку и снижение подписки на Хабар. Основные предложения в резолюцию поступили предварительно. Ну, вот это вот дополнительно. Спасибо, Инга Людовиковна. Вот здесь вы сказали, Тӧӧ школаларымызға, а вот прай школаларға надо передать. Не 3 час полар, 3 час полар. А вы только одну школу назвали, 24-ю школу. Редакционно. Піс пілдібіс. И ещё у вас там есть решение такое, свободный выбор, вы тоже просили, чтобы не брали. Изучение хакасского языка свободно. Да, выбор брать. И ещё вернуть в район. Секретариат, запишите, пожалуйста. Ещё будут предложения? Всё, спасибо большое. Слово предоставляется Фнидешеву Аясу, модератору площадки «Роль молодёжи в развитии гражданского общества». Улуғ алғыс. Мы провели достаточно плодотворное обсуждение. Хотелось бы сказать, что у нас действительно на нашей площадке были затронуты одни из самых актуальных вопросов. Для чего хочу сказать, у нас на нашей площадке, у нас профильная была как раз именно роль молодёжи в развитии гражданского общества. Тем не менее, одним из аспектов являлся язык. И данный вопрос у нас занял порядка 70% нашего времени. Как видим, уже получается, вопрос языка является достаточно актуальным. И Было предложено достаточно много предложений, было заслушано порядка более 10, которые мы, в принципе, отсортировали и подготовили наиболее такие, которые будут реально исполнимы, с учётом того, что это первый съезд. В принципе, предложения к резолюции у нас достаточно простые, объективные. У нас имеется требование, а именно предусмотреть представительство молодёжи в консультативно-совещательных органах при правительстве Республики Хакасия для того, чтобы именно молодёжь, я подчеркну. А почему? Потому что у нас, чтобы молодёжь представила своё видение решения проблемы. При обсуждении нашей площадки участвовали достаточно много представителей молодёжи, связанных с сферой образования, в иных сферах также были представлены работники, и все достаточно, ну, активно участвовали. Поэтому я считаю, что с учётом того, что у нас была очень такая продолжительная дискуссия, даже с учётом регламента, я понимаю, полагаю, что именно представительство молодёжи в составе консультативно-совещательных органов при правительстве Республики Хакасия, органах местного самоуправления и общественном совете позволит нам создать диалог между обществом, гражданским обществом и государством. Кроме того, нами также были рассмотрены вопросы, связанные с трудоустройством. Именно данный вопрос очень животрепещущий для нас. Мы полагаем, что в рамках данных представительства молодёжи можно будет рассмотреть данный вопрос, а также нужно будет рассмотреть вопрос о наставничестве. Что касается, была затронута большая сфера, пласт, связанный с экологией. Этот вопрос у нас актуальный в последнее время. Поэтому было предложено для того, чтобы данную проблему как-то вот решить, необходимо в первую очередь создать просвещение в этой сфере, а именно про школу правовой грамотности в сфере экологии. То есть и провести какие-то консультативные мероприятия, связанные с вопросами экологии. Это вопрос действительно животрепещущий. Поэтому у нас оставшая часть времени именно посвящена была этому вопросу. Были затронуты вопросы, именно связанные с деятельностью «Асхыр» непосредственно в иных, скажем так, районах Республики Хакасия. Поступило предложение для того, чтобы создать региональные представительства молодёжной организации «Асхыр». Достаточно, в принципе, поступило предложение в целом, чтобы произвести активизирование молодёжи, необходимо создать, во-первых, региональное отделение, во-вторых, произвести тесное сотрудничество с молодёжными организациями Республики Хакасия, и в частности, а также с национально-культурными автономиями, землячествами, которые расположены на территории других регионов. В частности, это Красноярск, Томск, Новосибирск, то есть и иные регионы, где имеется достаточно большое количество хакасов. В принципе, это основные тезисы, которые мы вынесли для того, чтобы предложить включить данные тезисы в резолюцию. Поэтому я полагаю, что данные тезисы, они, в принципе, адекватны, при должном внимательном отношении к ним, я полагаю, что они будут исполнимы. В принципе, у нас работа была проведена плодотворно и показала, что у нас данную секцию необходимо сделать как-то либо периодически, либо как-то вот эту проблематику необходимо будет создать какой-то периодический орган, чтобы рассматривать эти вопросы. Отведённого времени по регламенту нам совершенно не хватило, к сожалению. Поэтому я считаю, что проведение съезда в этом ключе является как раз отражением запроса общества. И эти проблемы действительно насущные, они требуют решения. Спасибо большое всем, кто принимал участие в данной секции. Спасибо большое организаторам. Улуғ алғыс, Аяс. А теперь слово предоставляется Горбатову Леониду, модератору площадки сохранения историко-культурного наследия и развития туризма. Ну, аарлығ арғыстар, пістің пӧлігібіс уғаа тӱзімніг тоғынды. Пістің пӧлікте араласхан 44 кізі, киліп сых, кір парысхан кізі сигіс кізі. Ну, илееде азыра кізі пістің пӧлікте араласхан. Пістің пӧлік, хайди пӧлік адалған, историко-культурное наследие как фактор развития региона. Сигісче докладчик полған. сигіс докладчик, че тоғыс доклад полған. Пу пирілген тус піске читпин парған. Кӧместең табырах-табырах чоохтанып, ӧӧн сурығларын сығарып алып, позымға пазып алғам. Уғаа хынығ мындағ искіріглер полған. Искіріглер полған чиит учёныйларның, ХакНИИЯЛИ-да пістің чиит учёныйларның чӧбі пар полтыр. Оларның хыйға сӧстерін истіп аларға киліс парған. Олар постарының тоғыстарын узарадарға тоже сурынчалар. Полызығ пирерге сурынчалар. Пірее істезіглер итсе, кинде сығарарға оңдай чоғыл тіп, андағ чоох сых килген. Анаң паза постарынзар, ну, хайди тигі, хайығ салзыннар, сурынғаннар. Чиит учёныйлар хакастар аразында кӧптең кӧп ползын. Андағ чахығ полған ол чиит учёныйларның. Писательлердең сығара искіріг полған хакас тілі чітчеткеннең ары, хакас тілі чітчеткеннең ӱчӱн піске чиит писательлер читіспинчеткен тіп таныхтааннар. Писательлерібіс прайзы улуғ частығ полып партырлар. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде піске хайығ саларға, пістің хакас правительствозына, Министерство культураға, ол Министерство национальностьтарға андағ чахығ сығарыл парған, пу, хайди тигі, тілбес тіҷең кізі ӱгрет саларға, переводчиктер кирек піске. Паза чиит писательлер кирек. Саңай чиит писательлер. Пос Хакасияны, олар, ну, олардаң артых кем, ниме, чоохтап алар, я, пазып алар. Позыбыстың чиит писательлерні ӱгрет аларға кирексібіс. Анаң пасха кибірлердең ары, ӱлӱкӱннердең ары чоохтааннар. Ӱлӱкӱннердең ары чоохтаза, пір искірігҷі мындағ ниме чоохтаан. Пу Центр культуры, Семен Прокопьевич Кадышев адынаң чӧрчеткен пу Центр культуры, мында уғаа улуғ методический тоғыс апарылча. Полған на хакас ӱлӱкӱннерінің хайди полчатханнарын, хайдаң пасталчатханнарын, ноо нимеге ӧӧн сағызы кӱстең салчатханы, аны чоохтап, мындағы тоғынҷыларның чахи хоостыра сурыныс сых килген. Пу центрға, Центр культуры Кадышева, статус национальный пирібізерге. Мин сағынчам, ол уғаа орта сағыс. Пістің писательлердең ары чоохтаза, чоох аразында мындағ ниме сағыс килген. Художественный детский литература читіспинче. Пар, сыхча ол. Че тираж асхынах, 500 тираж полза, 1000 даа полза, ол асхынах. Вот, ну, мин анаң чарасчам, ноға тіңер, піс ӱр ниместе пістің спонсор сыхтаанда Кильчичаковтың книгазын сығарғабыс, «Тахпағазы для детей», 1000 экземпляр. А сыхты 6000 ӱгренҷі. Ну, хайди киліс парча, я, пір книга, алты бала. Иди полбасха кирек. Ну, мындағ талазығлар полған, ох, че саба санапчазар, пасха садикке кирек. Полған на семьяда пір книга ползын, тоже чарасчам. Тоже иди садикке чарирох полар. Мында ещё орыс тілінең: увеличение тиража издаваемой продукции для туристов. Имеющееся количество недостаточно для полноценной деятельности. Карты, проспекты, проспекты на иностранных языках. Пістің хакас чирінзер пасха хан тілліг чон килче, пірееде тілбесчілері чоғыл, тілбесчі тоғызы аарлығ турча, а оларның хан тілінең сыххан пірее киндеҷек полза, уғаа чахсы поларҷых. Андағ сағыс тӧреен ох. Уғаа ағырсымнығ сурығ сых килген. Орыс тілінең чоохтап, обратить внимание на вновь создающиеся угольные разрезы, разрушающие рукотворный ландшафт, созданный нашими предками. Не допускать потери курганов, являющихся территориальным брендом Хакасии. Андағ сурығ сых килген. Ещё паза сурығлар полған: внедрить в социально значимые учреждения, такие как детские дома, дома ветеранов, дома инвалидов, традиционные хакасские блюда либо его элементы. Полған на, вот, пірее, ну, дом ветеранов ползын. Анда пістің хакас, ну, ағаларыбыс пар ох. Талған чииге сағынчалар. Че оларға анда оңдай чоғыл. Ну, пірее сағын килзе, чыыларлар. А ол постоянно поларға кирек. полған на столда ползын. Вот андағ чахығ сыххан. Паза пір ол мындағ ниме чоохтаан. Создание единого учебного методического комплекса по изучению истории хакасского народа, то есть, чтоб аны, ну, кічігдең ала, 10 классха читіре, чтоб комплексный ӱгредіг полған. Пірее пала мыны піліп алды, а ортазындағызын ниме чіт парған. Улуғ класстарда ағаа маң чоғыл полыбысхан, ол саңай тастапчатхан. Андағ ниме полбазын, единый комплекс полар тіп сағын салған. Ну, паза условия для увеличения, скажем, увеличения количества молодых учёных из числа хакасов. Вот андағ сурығлар пістің пӧлікті кӧдіргеннер. Мин сағынчам, пу пастағы съезд, чииттернің съездін, ну, алғыс читірчем мағаа мындағ пӧзік трибуна пирген ӱчӱн, чоох пирген ӱчӱн, чыылысхан кізілерді алғыстапчам. Минің секцияда полған, пӧлігімде полған кізілерді алғыстапчам. Мин сағынчам, пу тоғызыбыс тик парбас. Пол, ну, хазнаға ізенібіс, я, че позыбыс идӧк ол чӱкті позыбысха чӱктен алып апарып одырыбыс, андағ, я. Алғыс ползын. Про Чулпанзы забыли сказать. Про Чулпанзы забыли сказать. Про календарь. Календарный праздник делать День Чулпанзы. Календарный праздник, да? А, минуточку, дайте мне, поздравлю. Тоже закончу. Ещё пір чахығ полған, но піс аны ещё ниме, резолюцияға пас салабыс. Пістің хакас кибірлерінге тудынчатхан кізілер, я, уғаа ағырсымнығ сағынчалар. Пістің, ну, Чыл пазы полза, я, субботаға киліс парча. А 22 число, ол, может, четверг тее пол парарға. Ноға ол кӱнде, позының кӱнінде ӱлӱкӱнібіске, андағ сағыс килген. Ну, Чыл пазы 22-де полза, 22-де таныхтирға, но полза, ну, вторник, четверг, может быть, хазна, хайди тирге, аны хакас чонның ӱлӱкӱні выходной чіли ит салар, сағыс. Аны чоохтирға читкезер, я? Че, алғыс ползын. Алғыс. Хайди тіпчелер, без регламента. Хығырғаннар, чииттер. Алғызым читірчем. Хабырғанҷа алғыстапчам и, хайди тирге, нас ждут великие дела. Аарлығ чир-суғҷыларым, чииттер, великая русская река Волга начинается с маленького-маленького болотца. Потом она становится могучей, великой русской рекой Волгой. Вы родились, мы все родились. Просто я хотела понаблюдать, хоть в тему, скажем так, но не поздравить вас я не могу и не хочу. Потому что 30 лет назад был первый съезд хакасского народа. Была первая филармоническая программа, и пастағы сарын піс Саша Киштеевтең хада сарнаан «Алтын чазы». Амды піске сірернең хада алтын чазызар, алтын сундухтар азып алып, Нызырада парарға. Прай ниме пар. Анаң прай ниме тоғыс пар, чахсы прайзы тоғыныбыстыбыстыр. Аннаңар даа пӱӱн мында одырчатхан сірернең улуғарах пістің саблығ кізілер поғдархапчабыс, что хайдағ сірер. Нам не стыдно за вас, кроме гордости, ничего. Хайди Яков Тесперековтың. Ребята, меня очень распирает мысли, чувства, и я беру ковш и всех вас буду поливать золотом. Да, я горжусь вами, что я хакаска. Я горжусь вами. Мы все гордимся вами. 30 лет назад. Это не значит всё всегда поэтапно, но очень знаково. Филармонияға, Хакас филармониязынға Владимир Герасимович Чаптыковтың филармониязы адал чӧрче, филармония. Алтын ӱн пістің. 100 чылда пір ле хатап тӧрепче андағ алтын ӱн. И піске пӱӱл 30 час. Аннаңар даа Мы все будем собираться с вами. Пурун тастаңар, тадарлабин, компактно, на основном языке скажу, всё-таки мы великая Россия, правда же? Поэтому мында орыс тілінең, орыс кізілер парох полар. Но я хочу вам с огромной благодарностью от всей хакасской земли прочесть стихи Якова Тесперекова. Кӧксімнең сыххан кӧглерімні кӧлік чоныма адап сығарчам. Істімнең килген иптіг кӱннерім іҷем чиріне кӧлініп салчам. Хайран чӱрегім хайнап ла сыхча, хакас чирімнең мин адап чатсам. Харалыс турған аның тағлары тігі ырахтаң кӧгерісчелер. Ирбеннер ӧскен инніг чазылары изі тоозылбас чайхалысчалар. Песни, звучащие во мне, мелодии бег, взволнованность души даруем мы родной земле и народу нашему. Дай Бог, вперёд и только вперёд. Будем все собираться вместе, учить язык хакасский в первую очередь. Тренинг есть, всё это сделаем. Будем собираться. Большому кораблю большое плавание. Это только маленькое болотце. Я даже горжусь, что вот такой вот маленький столик, а потом как ухнем. Правда же? Спасибо всем. 30 апрельде, 30, тоғазығ минің уғаа тирге. Аннаңар даа кӧмес пурун тастаңар, маңзырапчам чӱгӱрерге. 30 апрельде программа полар пістің. Прайларыңны хығырчабыс, килче Александр Киштеев.